ase kenyoro kia Chaburuti imeye ward ya Marani ase county Kisii mugano bumongina oyo mobu imyaka 52 ni 75 uyu menyete no butaka obwere nigo abwate chinda chinyinga somo beroe na niga ganire basamaria gose bali nokobo gania okuya gwesokia nakomukonya. Daniel Ontiri niga utumanya asoroboti rwabene Jumatatu ya rero numugano bumongina uyigo bimyaka 52 umutakano akurwa sekenyero kya Bonyagatanye ikigotoka Chaburuti imeya Marani county ya Kisii yangu tenena twane goite nyomba no mwisikina rangi no mwana uri twane twara rese kone nyombe tarweti ese ribati twaga tenena umongina kimuntu nigo umwaka ye akwete umwaka wekiri bubere na 10 na kurwa chinga kicho bugima bugachaka komukungira aso kuburwa ebintu au igati yabo okogoterwa enyumba kuburwa ekyakulia na kuburwa chianga chingia kumwirira bona sangite nyumba yiga nechinda na kumenya aso mabero egati yabo etuki asamaguru na samagoko abajiro ige ndeke kamene ko biara chinso na je bintu biri ko tarako ko jigoro tara mageria unyosiare nyumba yonse no na bonde igoro jaye manane na bondo kurwa chinga kicho oteba amange aunchuririe igati yabo gutamwa nabairi nabasani nabana baete babwati meremo ya mana nichikonda bomenyete nigo bakweragereria baraboka banyene nechi amati cyabo nabo bugimamenyerete obugimamenyerete no bwo wendagira ndingo kora lenge konda alende twali ona tayo ona mnenjenga jangarwara ona nabonye mitego komenta nayo otebo buna umokyoye bugwikira barai au hasenseme yo nigo tumire hasige kabono nabarai bande kurwa senseme ga nigo babekere bigokoro batari goikereka n'umwana incho kawaida niko matebye ko waje no genda utina msinya kwa no matebye mjando yangu kuiwa niko matebye ayo umugambi wakire na janware to kuguru noriyo kuguru kukubimbeto kokortai na jonkonye nyakinga wakonya anti aliyo kuguru kondiete ingabwate kende ira arwate mechare menge tinane chimo amagura inona kurwaru kiranga josibire ngagenyinge endagra yaine gashenko abana baje yomo korranga nere rokochokonya bwato mucho konyumba bagutakuragiramo basinyukura kiagira access yo gonyora chibese nyine gashenko nanu mwama tukuragira matene gashenko akuragire mambi na bagusukense abara into bwate bali bagoiko murayange tonya gutambuka kyo utambuka chiro no kwa yo babigite bigokora otime kweresa yashinyira aseli ugelimo umongina kimunto Ambrose owasemeli kwa yebono naso muligireria wegetaseni kegetembe nabasamaria baya wesokia komokonya iria nyore ekyakulia ekyakubeka boigo konyore nyumba oteba haisa konyore bibyonsi rirorio bugimo bwaye mbochigonchereria nene uyukuma na kende ngulia sukari sabuni nyumba Wiki gochali tuko nechingaki unechalero kernainde ndacho kwariganiria roboti ronderwa bene ngoroboti rigetaseni kyagatembe kurega Chaburuti imeya Marani hase bongia kitutu cha North imeya county ya Kisii literane ngurko Daniel Ontiri